Hello guys, once again, welcome back to my another video. So, all of thank God. Aji bi norkina, mola nutun video te sobone ke welcome kuri ase. So guys, aji to youth khan ke ekta kotha hudibo mon thaka karne video banai ase. Etu video apni khan skip nokurina last tak sai dibi koina, sai dibi koina viewers khan ke request kuri ase. So, enika ase, youth khan. Moi bi youth ase hoile bi moi de enika kotha toh najane hoile bi apni khan ke jani ase nai huti ase. Sabi, moi khan alag alag tribe na, ekni youth khan ekta jaga te gathering kurina ekta jaga te jama kuri ase koile na. Sabi, first te toh tai khan ekjon ekjon ke najane de, tai khan na. Toh first te toh tai khan ekjon ekjon ke najane. Noina olop time ja piche te tai khan ekjon ekjon ke jana shuru jai. Etu piche te phone number, contact number lua shuru jai koina. Ini aro nijor nijor jaga te ghor jai de tai khan. Ghor jai kena nijor nijor jaga te pongchi kena aro contact shuru hoi jai. Etu piche te relation te ja shuru hoi jai. Etu kotha toh hosa na misa ase? Aro kinika thaki ase na nai? Aro etu moi la bhabna enika etu video te apni khan ke huti ase. To apni khan hosa na misa ase comment kuri dibi de koina youth khan ke etu koi di ase. Aro last tak sai dia karne apni khan sob manu ke bishi thanks etu bi janai di ase. Bye bye.